Bot lwak ma gitye i Rwampara Parish man i Rwampara Sub-County Nakasongola District peko pa lok malok me piny ma okelo two pa piny mapol tye ka yelo gin kare kare oweko kit me gwoko lee ki dong bene pito cam pud tye peko madit bot lwak ma gitye i kabedo meno. I lok angeya ma dul me One Ifra oculo pyere One Luo TV tin wakelo alokaloka me two pa piny ki dong adwogine i kom kwo pa lwak ma i te dero twal i kom lee ki dong cam ma kipito i poto. Watye ki mapolle i kom lok angeya man. Stephen Mugalasi obedo lagwok dyangi ma tye i Rwampara Parish man i Rwampara Sub-County ma tye i Nakasongola District owaco ni mono en tye i kin paci mapol ma gurwenyo dyangi makato gin 50 ka ce i kin dyangi 5000 ma oto ma lubbe ki two pa piny i kabedo ma megi-ni. Man pe bor ki lok pa Mukalazi Swale, dano me Chianja Village ma tye i Zengebe Sub-County ma bene orwenyo dyangi makato gin 50 kulu i kare ma bene piny otwo woko ma lubbe ki alokaloka me piny maraco. En medde kumeno wonne bene orwenyo dyangi mapol makato gin 500 kulu i kine mwaka 3 keken ma okato angec pi lok kom can malit atika ma oporo i kom gin man alokaloka me piny. Nakasongola tye ki dog paci makato pacent 90 ma gurwenyo woko bunga ma megi dok pe giromo porone ki district mo keken ma tye i lobo Uganda. When I compare the environment changes and the prolonged droughts in those respective areas and I compare with Nakasongola, I find Nakasongola in a worse state. You find that rains go as early as November and they come as early as April. But the sunshine that comes here in Nakasongola is not by accident. You realize that the forest cover, the tree coverage in Nakasongola, I think has gone almost to 10%. If I could imagine. Swale owaco ni mono kadi bed ni dyangi ki orwenyo pud gitye kono ki peko malit atika pien cam ma gipito i poto bene tye ka two woko. En omiyo labole ni tye ki ciling milion 3 me puro watermelon ento eworo nono pi yene mono i kare ma dong ma myero ikwany cam ki i poto onongo gin mo keken peke. Tute me weko kono cam pa dyangi obed tye pud tye ka medde ameda ento kit me nongo cam man tye peko malit atika pien ni piny otwo matek tutwal oweko dyangi pe ki gin acama. Won kom LC 5 me Nakasongola District Chigula Sam owaco ni mono wele pa dyangi opoto ni bwamo i ngom pien ni mono kit me gwokogi odoko tek tutwal bot dano ma i te dero. And when drought comes, people even don't dare to sell their cows because even the beef becomes funny. You slaughter a cow, when one looks at it, you won't even sell it at 5,000. It means that poverty bites now up to the bone marrow. Even those with cows, they can't even earn what they're supposed to earn compared to what they push in to maintain a cow. Actually, it started as early as mid-1990s. That's when we could see real drought. And that is when charcoal burning was at the climax. That's when some people had started losing their cows because of lack of water. So it was in 2016 when I was here, when over 5,000 heads of cattle could die a year. Kede wa dam ma gikwinyo bene tye ka two woko dok wang it ma onongo con dano tiyo kwede weng dong pe tye ka nen. If the situation remained as it is in Nakasongola, then we are really heading for doom because so many negative things are already happening. For instance, in the dry season like this, usually there is not pasture for the livestock. Water is not enough for the livestock because the dams where these livestock usually get water usually tend to dry up, and people have to trek up to the lake and to the big rivers that we have in Nakasongola in order to water their animals. So you imagine somebody trekking like About 30 to 40 kilometers to the shores of Lake Kyoga so that he can get water for his animals. And he has to find where to camp at least for about 3 months, that is during the dry spell. Kakany wapenyo adam i kom ngo ma en tamo myero kitim me gwoko dano wek pe dok kinen kit me balo kabedo ma orumo lwak ki gwoko agwoka wek okonye gwoko bene lee tim ki dong lee ma igwoko gin paco i lobo Uganda. We are promoting tree growing in the district to try to cover up for the trees that we have lost through charcoal burning, through timber, and so on. And previously, the interest wasn't so much. But as the years went by, they have really picked interest in tree growing. And now they can come to our offices looking for tree seedlings to plant. So they are positive. Ki wele mapol ma tye bene ka ringo i cing dano ma lubbe ki loko two pa piny ki dong bene dano ma tye nongo kwo malit mit ni kinen kit me nene ki gwoko kabedo ma oromo lwak obed maber wek lwak onong kwo mayot pi leyi ki cam ma kipito i poto. Pi lok ange ma ocwiny ma kibito doge ma dul me One Ifra oculo pire i One Luo TV, Pat.